Цхьа кхо къонах веанера пайхамарна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухари Сахьихь чохь деана кхин хьадис. إذ أقبل ثلاثة نفر، فأقبل اثنان إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وذهب واحد. Шиъ сецира, кхоалгӀаниг дӀавахара. فوقفا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамарна улле вахана, пайхамарна уллехь сецира и шиъ. فأما أحدهما فرأى فرجة في الحلقة فجلس فيها. Оцу шиннах цхьанна оцу пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабашна юкъахь, иштта хийшина Ӏаш болу асхьабашна юкъахь шена охьахаа меттиг карийна, юкъе вахана охьахиира. وأما الآخر فجلس خلفهم. Амма шолгӀаниг царна тӀехьа охьахиира. وأما الثالث فأدبر ذاهبا. КхоалгӀаниг букъ тӀехь дӀавахара. فلما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Делан Элчано элира тӀаккха ша ваьллачу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам: ألا أخبركم عن النفر الثلاثة؟ Ас дийций шуна цхьана кхаа къонахчунах лаьцна аьлла. أما أحدهم فآوى إلى الله فآواه الله. Оцу кхааннах цхьаъ АллахӀе меттиг лехира, цо АллахӀе тевжира иза, АллахӀа цунна меттиг елира-кх, оцу асхьабашна юкъе вахана охьахиънарг ву кху вуьйцург. وأما الآخر فاستحيا فاستحيا الله منه. Амма шолгӀачунна АллахӀах эхь хийтира, АллахӀана цунах эхь хийтира. Оцарна тӀехьа, царах эхь хетта, царна тӀехьа охьахиънарг ву хӀокхахь вуьйцург. وأما الآخر فأعرض فأعرض الله عنه. Амма кхоалгӀаниг дӀавирзира-кх церах, царна юкъе охьа а ца хууш дӀавахара, и дӀавахар бахьана долуш АллахӀ дӀавирзира-кх цунах.